Hello everyone, I'm going to discover a French song with you, particularly the song of the singer Joule. So Joule, it's like Jolie, like juillet in French. So juillet, c'est le vent, c'est l'été. So je m'attends à quelque chose de fruité et de dansant, you know. C'est parti. Alors Joule, fit ma S. Ok. It's I don't like the second part of the song, but I like in my essay Ululu, you know. So 8 of 10, 9, 10, yeah, 8 of 10. The second song, c'est pas simple la vie, yeah, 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 c'est simple la vie, but so it's I can I can um, ça commence à être cramé que je suis pas anglais. I can listen this song. I can listen this song, but it's not my favorite song. My favorite type of Jule song, you know. So 6 of 10. Four song. Choo choo. It's incredible. Incredible. Don't have this type of song in USA. It's incredible. Um, the instru incredible. I like this. I like this. I want to believe French. It's good. Franchement, c'est le 10 sur 10, c'est le apprécié. I like this song. This creator is good. This creator, so Sheko IA, it's good. Je sais que vous allez vous ennuyer si je passe beaucoup de temps à décortiquer les sons. Yeah, je sais bien parler français. Donc je vais vite enchaîner. Mais je donne mon avis, je mets 9 sur 10. Parce qu'on peut toujours être... j'ai pas le mot. Tant pis. Alors c'est Joule. Ce n'est pas le même créateur. Cette fois-ci c'est un autre YouTuber. Mais c'est toujours Joule. En fait avec Naps. Ça ressemble un peu à Snap. The rapper de... Oh. Oh, wow, wow, stop, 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 je vais être copyright. Euh, j'ai même pas besoin de donner mon avis. C'est, on dirait un vrai son. On dirait un vrai son. C'est bien. Euh, voiture enflammée, c'est le beau spectacle. Le clip est bien. Tout est bien. Cette fois-ci, je sais que vous attendez. Je sais. Je vous l'offre. 10 sur 10. So I discovered this singer Joel, and I'm not I'm not bad I'm not bad surprised. I like 3 in 5 of this song. It's not this song, it's yeah, but I like 3 of this yeah, and 2 it's not my type, but
it's not bad. It's not bad. It's not loose. Just not my bad. So I say you goodbye and ciao.